Está grabando, por favor. Yo debería hacerlo así, no me voy a complicar. Grábalo, no me voy a complicar. Lo tengo aquí. La pregunta es, no me voy a complicar, grábalo.
Siempre mirando que se vea completo. Ahora todo lo tiene que hacer. Siempre grabo el paisaje. A ver si ve.
pesa mucho y se bajó. Lo llevo a los tornillos y sube. Pero es que ese es el detalle. Ese es el detalle. Sube, pero no puedo meter el tornillo porque está. Voy a apalancarlo aquí. Entonces se ve corrido el. Sí, me creo que necesito hacerlo. Voy a fijarla para sacar ese riel. Si no lo fijo, queda suelta la tormentera. Vamos a sacar el riel. Graba. Sí, está ahí, 4 tornillos pusieron un loco. Yo usualmente no la saco así. Yo usualmente yo la meto toda en un lado. Cuando corto saco el riel porque ya no hay nada. Esta vez se me complicó porque lo solté y esa rueda está rota, no corre y ahí tenía que meterlo allá.
puedes párate, mantente grabando. Porque yo me voy a sacar el tornillito y esta la vez. Sigue grabando o podemos hacer esto. Mantente ahí, ven, quédate aquí. Piensa, yo necesito. No, quedó tornillo. Quedó tornillo. Necesito hacer espacio. Que esté todo aquí, limpieza. Tengo que hacer espacio acá, mira. Acá arriba no me va a nada. Porque lo voy a acostar aquí. Quédate ahí tranquilita. Es que mi bigote apenas hacen esto. Era para esto. No lo voy a usar. Esto era para eso. Ya no lo voy a usar. Esto siempre hace falta. Necesito. Sprine. Hay que trabajar con esto. ¿Viste la bendición de esto? Esto es caro, pero... ¿Viste el carrito que chévere? Es diferente, ¿verdad? Tu pañito. Cógelo. La voy a ubicar, pero no moleste. Que no moleste.
Tú veas. Esto es así, escúchame. Aquí puedo trabajar. La voy a poner aquí. Y mi agua. Esta es tu agua. Basura. Venga. Toma. Ponme la maleta, por favor. Sácalo de ahí, por favor. Esa que se grabó. Esta es pesadita. Es bien pesada. Tú sabes que... Déjame grabarla. Saca la mano. Saca la mano. Tacho, y no se mueven casi. Graba y tira fotos. Ahí sí tira fotos.